Kadokave aphan sitame arni kangsam akardom. Ilitum bihek hek huhut nanglitum aphansi kosonlone. Nelitum aphan ke nelitum bihek hek hut neli po phurun atum lapen neli korte mate nelitum a-ik atum nelitum aphan nangpakleng muchot chot atum. Ison sonni alam nangkachongthui angbong pen thibu pen nangpatin ponsi, thiru pen nangpatin ponsi, anghu kejunu pen nangkachongthuithui ison alam do. Nanglitum aphan ta nangchongthui tahai ji, lam lir, lam parlin pensi halabangso nangkachongthuithui alam abangke neli nangthan thelo. Sitame halabangso alam parlin pen nangkachongthui-i athe abang lahenlo. Thiru pensi nangkachongthuithui lapen halabangso thiru sitame anghu kejunu alam pensi nangkachongthuithui. Si halabangso athiru pen athibu nangpachirap lokpo iphan pamanghudet titik. Athema thibu ilitum chini, non neli thibu, labangso thibu arong alongsi dolo. Labangso thibu athe langmepik, non ke athe ave, barla aporsi athe doji. Si labangso thibu athe pensi iphan nangpachongthuipo, anke jumesen alam abupo ili abangke choji pu pudunkokpo, ha choji pu pudet aphi abangke alam parlin kalidetpo, lam pakka ningjepo, anke iphan abang nangpamanghudetpo, nang-ingnek isoi nangchongthui-i ra iphan ipalui-i. Halabangso thibu nanglitum sitame chini tahai ji lapen theklong hurji, athema thibu ke ilitum Karbi Anglong ke available mate dopik. Si labangso thibu arong nelitum ahidi angbong chitim chisi kedo, si unique pik arong kedo ta, karlu oso kebi kethi ta luthek lapen arong kedo boron ta langmesen lapen mohor kachenepji aphan tame langmepik labangso thibu arong. Lasi pini neli hala bihek ahut neli ik, neli besar atum, neli punu atum lam parlin pen, lam junu pen nangkachongthui nangpalu-i labangso thibu aphan a-nostalgic mate asapso kachikimo damsi labangso video pen ajok nanglitum kadokave pen sitame nangche-share lo. Si nanglitum aphan sitame, nanglitum aphan arta do muchot atum bihek ahut lapuson thiru thibu pen pachimi kuplok amat lam junu pen nangkachongthui-i, nangpalu-i alam nanglitum along ta do pulo tangte neliphan comment section along nangpitha. Lahai ke ilitum Karbi akhei mate nelitum keparong ro ahut ketheklong karjulong alam pusi non kethe keding apor an abangke halabangso alam sitame puthot ining pamathathu. Si pini labangso kachimatha mate labangso nostalgic pen ajok thibu room malomso nanglitum pen kachingki chethan ke la-an le ingtonikok lonang. Video like piktha lapen neli page along nang follow dun-iktha lapen YouTube along ta nanghumri dun-iktha pusi kadokave aphan sitame choningri-iklo. Ante pini aphan ke lapu-an le ingtonikok lonang, kaprek apor kaprek video pen le puthot chetongthu-ik lonang. Dome thakme.